Yog vim li cas es cov laus thiaj li hais kom cov tub ntxhais hluas yuav poj niam thiab yuav txiv mus tag li xwb, tiam sis mas peb cov tub lossis cov ntxhais hluas ho tsis kam yuav li thiab? Lawv hais npaum li cas los kuj tsis kam yuav li. Es nws puas yog peb tsis mloog lus dhau lawm los yog ua li cas? Qhov uas cov laus hais kom peb yuav txiv lossis kav tsij nrhiav poj niam yuav, yog lawv ntshai tsam peb nyob laus laus es peb cia li tsis muaj txiv lossis tsis muaj poj niam yuav lawm es peb cia li nyob twj ywm li ntawd mus ces hnub hnub lawv ho ntshai tsam ho tsis muaj leej twg los tu peb no na. Ces lawv thiaj li hais kom peb kav tsij mus nrhiav txiv lossis nrhiav poj niam yuav. Thiab ib co los lawv kuj xav kom lawv pom lawv tus nyab hais tias zoo li cas es kom lawv pom lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv thiab. Tiam sis qhov uas peb cov hluas tsis yuav txiv lossis tsis yuav poj niam sai sai los rau tiam no lawm mas nws kuj yog ib qho teeb meem uas loj kawg nkaus li thiab. Vim rau qhov hais tias tiam no yam uas yuav los siv ces nws yog nyiaj, nyiaj, nyiaj. Yog tias tsis muaj nyiaj ces zoo ib yam li qhov muag los tsis muaj, qhov ntseg los tsis muaj, yuav mus qhov twg los zoo nkaus yeej mus tsis tau, zoo nkaus tsis muaj ko taw mus kev li lawm thiab. Yog li ntawd qhov no thiaj yog ib qho uas ua rau peb cov hluas xab mais nim no muaj ib txhia cia li nyob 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 laus laus ces thiaj li xum li xum thoob coob coob, tiam sis kuj tseem muaj cov uas hmoov zoo es ntsib tus uas sib raug siab kuj tseem yuav lawm thiab, tiam sis ib txhia ces haj tseem nrhiav nyiaj ua ntej. Yog tsis muaj nyiaj ces lawv xav tias tsam tau txiv tau poj niam los los ntshe lub neej yuav nyuaj. Ces nws kuj tsis zoo ib yam li thaum ub es peb mus tom teb rov qab los tsev, mus tom teb rov qab los tsev, yuav tau poj niam ces mus tom teb rov qab los tsev, yuav tau txiv ces mus tom teb rov qab los tsev, tu tub tu kiv no xwb. Tiam sis tam sim no yog tias tsis muaj nyiaj ces koj yuav tu tub tu kiv mus nrog luag los yeej mus tsis tau. Qhov no nws thiaj li yog ib qho uas nyuaj rau kev txiav txim siab rau peb heev tam sim no. Tiam sis mas txhob txhawj, kav tsij ua yam uas yog thiab yam uas koj ntsia hais tias zoo. Yog hais tias thaum txog lub sij hawm lawm Vajtswv yeej yuav npaj ib tug tseg los rau koj. Tus uas Vajtswv yuav npaj los rau koj ntawd nws yuav yog tus uas zoo thiab nws yuav tsis dag koj zoo ib yam li thaum nej lub neej tseem hluas na yom. Los ua tus hlub ob peb hnub ces dhau mus lawm ua tus tod tus hlub, nws yuav tsis dag koj li ntawd, tiam sis nws yuav nrog koj nyob mus ib txhis ntev ntev li. Yuav tsum ua siab ntev es thiaj li tau tus zoo. Lus Nplog hais tias ແຜນທີ່ດີຕ້ອງໃຊ້ເວລາ no na, ຄ່ອຍໆວາງແຜນ hais tias maj mam ວາງແຜນ lossis maj mam es taab lub pauj maim cia mus, lub pauj maim uas zoo lossis lub hom phiaj uas zoo, nws yog lub hom phiaj uas maj mam ua mus kom txhua yam ສົມບູນແບບ. Yog li ntawd leej twg yog hais tias haj tseem nrhiav tsis tau tau tus hlub no los kuj ua siab ntev tos, koj tus yuav los thaum uas lub sij hawm nws yog. Ok, sib ntsib dua.